Umama waseGqeberha eMpuma Koloni wosulwe inyembezi ngelixa ebuyiselwa usana lwakhe olwaxhilwa kwiinyanga ezisixhenxe ezidlulileyo. Olusana lwakhe lufumaneke emva kokuba unontlalontle ebone inkcukacha ezikrokisayo kumaxhwebhu alo mntwana, nto leyo ekhokhelele kuphando. Kwafunyaniswa ukuba owasetyhini bezenza umama wolusana asingomama walo. Ityala lenkwenkwane neenyanga ezisixhenxe lokuxhwilwa libethwa ithanda ngunontlalontle kwisibhedlele saseDoranginza. Uphoshia Marhinana uthi isibini esele sikhulile samsa umntwana wayokujongwa kwesi sibhedlele. Kodwa incwadi Road to Health kunye nephepha lesigulane lalineminyaka eyahluka-hlukeneyo kwaye licinywe ngetipex. Oku kwavusa urhano kuye. Into eqala endiyinothisileyo ibooklet lena ngaphandle kubakho child's name ne-date of birth ngaphandle. That's the first thing that you see kwibooklet lena. Xa ndijonga licinyiwe mos ngetipex, yabona igama lalo mntwana ne-surname yakhe kunye ne-date of birth yakhe ngetipex. Okay, ndityhile ngaphakathi iba nee-details ke ngoku zikamama, mother's details. Okay, the same thing has happened. Sicinyiwe igama likamama, ifani kamama, i-date of birth kamama. Inkqubo yesibhedlele yabanika umnini wefolda nedilesi yakhe. Le ntombi lapha emva kwami ibeseyisithi ke, ewe ndim unoncedo jali. Ewe sisi, ndabeleka umntana ngoNovember 2022. Okay, umbuzo wesibini, opho umntwana? Abesethula isikhalo ngoku lo mntu, uyabona? Abesethula isikhalo, wakidnetshwa sisi ekinako. Emva kweenyanga engalali, unoncedo uthi khange wakholelwa amehlo akhe xa enikwa umntwana wakhe. Sangeniswa phakathi kuthe kunjalo emva koba singenile, nangona siyekwa kufotwa ke ngabantu. Yani xa kuthe emva koko kwathiwa nako umntana sesiza, zangathi akafiki mana apha emnyango, akafiki apha kum. Yani wade wangena yozahla uwesi ke ngoku inyembezi kwalila nomama wam. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusipho sethu boyi eGqeberha.